Uzubaxelele ndithi baxoka rhu aba bathi indoda ayinasibeleko, wena inimba uyazi ngqo. Uyayazi intlungu yomntwana omnye umama noba umzali. Unga ukhangela isitye ebumnyameni ulungisela ikamva lethu. Ubila izithukuthuku utsala idyokhwe ulimele abanye abafazi. Hey haka amakhwenkwe akulo mzi aphi na? Makwedini sondelani ngasebuhlanti nigcwalise amadliwa inkomo yehlisile. Izihlwele uqobo zibethanisa amathambo ziyangqunga zithi usebenzile mfo kaBhatala neqela lakho. Khehle ndinelendeva ezimhlophe qha kwemisebenzi yalo. Abantwana xa bekuteketisa bathi nguFather Christmas. Kaloku uba iChristmas lusuku olumnandi, nathi siwelwe ngumqesandleni ngenxa yemisebenzi yakho. Esakho isihlalo siyamenyezela kuba uyayisebenzela le wayixwayiswa ngumdali usesesibelekweni somzali. Uze ungalahli imbeleko ngakufela nalowo wasifela weva ubunzima bokubethelwa emnqamlezweni phambi koba amkele isihlalo sobukhosi. I'm Avela the poet.